Pamiarsa, pucak pujawali Pura Kawitan, Pura Puri Agung Dalem Tarukan Pejeng Gianyar, kamargiang nemonin Rahina Umanis, wuku Perang Bakat. Puncak pujawali karauhin panyatusan semeton para gotra sentana Dalem Tarukan sajebag Bali. Dudonan pujawali Pura Kawitan, Pura Puri Agung Dalem Tarukan, sampun kakawitan daweg 12 Juline lintang, antuk nglaksanayang mapakeling ring Ida Betara Kawitan pacang piodalan. Kalanturang antuk macaru eka sata, melaspas taring, nuasin karya panca kerta, raris nadunang Ida Betara Dalem Kawitan, Betara Putra, ngias, nyuciang pralingga, lan melasti ring Pura Taman miwah murwa daksina. Bendesa Pura Bambang Nyoman Oka ngwedarang, puncak piodalan kadulurin antuk ngamargiang mendak panggung, artosnyane mendak Ida Sang Hyang Catur Lokapala miwah Baruna mangda ngaksi piodalan. Raris kalanturang antuk ngaturang piodalan, nganggen sarana mabangkit sane kapuput olih sulinggih Ida Pedanda Giri Kemenuh miwah Ida Pandita Bujangga Dalem Putra Kebon Griya Luhur Kebon Pas Dalem Gianyar. Daweg galah semeng, puncak pujawali sampun karauhin panyatusan semeton sajebag Bali antuk ngaturang bakti sane kadulurin ring Pura Taman, Pura Dasar Andepana, sadurung mamargi nuju jeroan Pura Puri Agung Dalem Tarukan. Puncak pujawali taler kasolahang sesolahan pingit wreksa wangsa, sane nyeritayang patemon Ida Betara Dalem Tarukan sareng Ida Betara Putra, wenten sane karauhan ritatkala pamargi inucap. Panyedeban pujawali pacang kamargiang ring tanggal 26 Juli. Para semeton para gotra sentana Dalem Tarukan sajebag Bali, kaptiang sida pedek tangkil ngaturang sembah bakti, nunas kaslametan tur maning karahayuan. Moga warih Ida Betara Dalem Tarukan pada eling duaning niki linggih Ida Betara Kawitan. Punika taler mangda eling taler linggih Ida wenten ring Pulasari. Nah, nika mawinan tiang mengharapkan mangda semeton sami ring Bali mangda eling ring pura niki, kekalih pura ring Pulasari. Pura Kawitan Pura Puri Agung Dalem Tarukan kaempon olih kirang langkung 2.000 semeton para gotra sentana Dalem Tarukan, rauh saking pepitu kecamatan ring Gianyar. Bendesa pura madue amongan ring sajeroning samian dan upacara. Yana, Bali TV.